Fé céir atá an seo hagann tá hUibheacha. Tá ceann SPIDERMAN, ceann eile SPIDERMAN, agus céhéad seo sin Iron Man, Hulk agus THOR agus SPIDERMAN eile. Neadar céir atá taobh tí. So tána chun é seo a fiocha suas agus an fleiste chuáint. Agus tá sé oscailte agam. So, seo ha for mé súnta sí a gcóir mo chuid íocha. Béisúnta SPIDERMAN ar mo fróga. Na chuid sin go deas. Agus Mil Seán, réalta bán dearaga. Agus dar nóí. Rud a chint le chramú ar mo chópláir, gramáin deas agus SPIDERMAN é. Na chuid sin go deas. Seo mar núsáidin an rud seo. Current tú ar do chud íocha iad. Right, inis tá chun an ceann seo oscailt. Ceann le THOR agus Hulk agus Iron Man é. Boom, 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 boom. Inis céir tá an seo hagann ach Mil Seán agus spinner de haid sa cint is dócha. Agus gramán a gcuir mo chuid cópláir ne. Tá chun ní chun íte oscailt go bhfuil tá chun is seo oscailt. So, bhí buin taobh stick den bhála, seo ceann Hulk, ach an uair seo tá chun an ceann SPIDERMAN a úsáid. Bhíorm é a bhrú isteach, scatú é bhrú go láidir, agus inis tá chun an ochar bheag seo a bhrú. Bhfuil si ré. Brand tá sé chun dul an tro seo. Tá sé mé. Inis tá chun ceann eile SPIDERMAN a oscailt agus brand ar seo. Stoicinn túm fleisteach. Of buíag man uair seo. Neadar me sé difriúil. So, seo ha fuair mé san of buí. Tá chun tosú leis an hUibheacha. Glóir me é. Now, tá sé eáil céadál taobh straight. Ní an charachtar ach is léir goil an cúil flaige. Agus tá an picture céine an taobh eile. An das. So, is léir go bhfuil sé cíns dócha le bhailiú. Mór an maithad leis. Is léir go bhfuil. Agus dar nóí for mé Mil Seán. Réalta bán dearga. Agus gramán. Siad é an gramán is fearr ba bhacha mé riamh. Of eile SPIDERMAN an seo agam agus mo chun é oscailt dírechanis. Of gurm. So, dírecha an pleisteach stróice. Tá mé garí níos fearr aige sin. An of oscailt. Agus amachlis. So, for mé gramán venom agus Mil Seán bán dearga is réalta iad a ríist. Agus tá sin éin a bhoga agus é seo a hispámpet. So, chunas mar an naibrín sé seo. Bhí ceann agan ach seo agan hanhain. So tá venom agam, tá SPIDERMAN, Dark SPIDERMAN beidir, agus Web Warrior. Ceapas gur Wonder Woman bhí an. Ach, ní hé. So, tá chun ceannas na buin a chur steachan seo agus camid é a bhrú dul mé sin an óiarnach. Okay? Agus bhfuil ré, tá sé chun dul an tro seo. No. Sí. Chur mé sin sa bhealach agus feic muis céir a thorla. Ham, dó, a trí agus brew. Oh! Missed. So, gramáin, Mil Seán, breagáin, agus an hUibheacha dar nóí. Jubilee! Féicear ar bhí sean eile.